Shawng nnan e, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Mungdan kata, mungdan shinggan de nga nga ai KBC hpung kanu kawa ni, hpung masha ji nban ni yawng hte, ndai KBC online mungga hku nna hkrum shaga, shachyen shaga lu ai, Karai Kasang a mungga hpe tsun lu ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe nachying wa shakawn ai hku re. Ngai gaw Guhkai Ginwang, Namhpak a mare buga, Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung a ten hpring, magam gun langai mi rai nngai. 2022, 2026, KBC a ningbaw magam lit hpe gun hpai na matu, nomination ni kaw nna tsun shatsam wa shaloi, ngai gaw grai n gwi ai lam, ngai hta gawng kya lam law law nga ai ngu hpe grai tsun dan ai hku re. Rai timung, anhte KBC EC kasa hte 39 lang na KBC hpung shawa zuphpawng kaw nna e, ngai hpe e, 2022, 2026 KBC ningbaw lit hpe jawm shatsam ai shaloi, ngai gaw ndai gaw Karai Kasang shatsam ai rai sai, ngu na hkam la hku rai sai. Dai majaw, nu wa hpung masha ni myit hkrum ai hte rai nna shatsam ai ndai magam bungli hpe e, atsam htum shakut na matu mung, myit shajin da, lajang da hku rai sai. Rai yang e, hkawp kanu kawa ni kaw na, ngai hpe e, kyu hpyi myit dum ya na hte hpaji jaw la na matu mung, shawng nnan e tau hkrau lajin dat nngai law. KBC gaw Karai Kasang hpe kamsham ai hpung kaba, nawku hpung langai mi rai nga ai. Dai majaw, Karai Kasang mungga matsun, Chyum laika hta anhte mu lu ai kasi kamang madun da lam ni hpe KBC gaw hkan dagraw galaw na matu lit lu ai rai ga ai, ngu na hkam la hku re. Dai majaw, Karai Kasang mungga nga nna KBC n galaw ai nga jang, KBC gaw anhte n byin n tai n reng ai ga re. Karai Kasang a mungga n nga ai kaw, anhte galaw ai rai yang mung, dai gaw mungkan lam sha rai na re, ngu na mu mada lu hku re. Dai ni Hkristu hta amyu hte mungdan hpe gaw gap ga, ngu ai ndai ga baw gaw, Chyum laika matsun, Chyum laika hta kasi kamang hku nna anhte mu lu ai, anhte galaw ra ai lam madung rai nga ai re, ngu hpe ma anhte mu lu hku re. Ndai ga baw hta e, makam masham hta mahta nna, Hkristu hta mahta nna, amyu hte mungdan hpe gaw gap ga nga ai majaw, ndai ga baw hta lam lahkawng hku nna kadun ai hku, tsawra hkungga ai KBC hpung shawa ji nban hpe n-gun jaw dat mayu ai hku re. Nambat langai gaw, amyu gaw gap ai lam, English hku gaw nation building rai nga ai. Shawng nnan e Chyum laika langai mi hti na re. Ningpawt Ninghpang laika, daw kaba 12, kaji 1 kaw na 2. Shaloi Yehowa gaw Abram hpe, Na a buga hte na a amyu, na a nwa nta na pru nhtawm, ngai nang hpe madun na ra de ai mung de sa wa su. Ngai nang hpe amyu kaba shatai na de ai. Nang hpe ngai shaman ya na de ai rai nna, na a amying hpe galu kaba shangun ya na we ai. Nang mung chyeju daju tai nga et. Anhte ndai Chyum daw hpe anhte hti ai shaloi, Karai Kasang gaw amyu hpe gaw gap ai wa re ngu hpe anhte hkrak mu lu nga ai. Abram hta mahta na amyu hpe gaw gap ai rai nga ai. Rai yang, dai kaw anhte yu ai shaloi, Abram gaw yu maya masha n rai nga ai. Karai Kasang hpe kamsham ai, dinghpring ai wa rai nga ai, ngu na anhte mu lu hku re. Dai majaw, dinghpring ai wa hte gaw gap ai masa re. Karai Kasang hpe kamsham ai wa hte amyu hpe gaw gap ai lam rai nga ai, ngu na mu lu ai. Matut na anhte Madu Yesu Hkristu a lam hpe anhte yu ai shaloi, Madu Yesu Hkristu shangai wa shaloi, Israela amyu hta shangai wa ai sha n-ga, Israela amyu ni a mungdan kata hta shangai wa lam hpe mu lu ai. Tsun mayu gaw, ndai kaw e, amyu mungdan hku na ni yu ai shaloi, Yesu hkrang dagraw la ai shaloi, Israela amyu jet dinghku kata kaw shi dagraw shangai la lam re. Bai na dai amyu ni nga ai mungdan kata kaw, lamu ga mungdan kata kaw, i, Betlehem i kaw shangai lam hpe anhte mu lu ai. Anhte Egutu mung kaw Israela ni, Yuda ni law law nga na hpe anhte dum ai. I, tim dai gaw kaga mungdan kaw rai masai. I, dai kaw shi n sa shangai ai. Ndai hpe tsun mayu lam re. Dai majaw Yesu Hkristu shangai wa lam nan, amyu hte mungdan lam hpe dagraw la nna shangang ai masa re ngu ai hpe, anhte Chyum laika hpe hkaja shaloi, ndai hku na mu lu re. Bai Yesu Hkristu kaba wa shaloi, i, Yuda ga ga ai, labau htunghking hte bu hpun sumli ai lam ni hpe mung galaw lam mu lu ai. Shi dai ginra kaw sha nga ai. Htunghking ni hpe, n jaw n ngang ai ni hpe, manu lam hpe shi sharai kau ai, la kau ai, jaw ang ai ni hpe gaw shangang ai, nnan ni hpe gyin shalat na jaw ya hpe mu mu lu ai. Ndai gaw amyu hpe shangang ai lam, amyu langai hta kaba wa ai masa re ngu hpe mu lu hku re. Dai majaw, dai ni, Karai Kasang mungga hta mahta nna, amyu langai gaw gap ra nga ga ai law. Anhte Karai Kasang mungga hta mahta na, anhte yu ai shaloi, lam law law nga na re. Lam nkau mi hpe lawu e kadun ai hku na, hkawp nu wa kanu kawa ni hpe tam madun n-gun jaw ai re. Nambat langai gaw, Karai Kasang a mungga rai nga ai. Tsawra ai nu wa ni, dai ni anhte myit anhte Chyum laika hpe anhte kachyi mi praw mada yu ai shaloi, amyu langai gaw gap ai lam a ningpawt gaw Karai Kasang a mungga re. Ndai mungga ntsa e anhte amyu langai hpe gaw gap sa wa na lam, anhte lit lu ai ni rai nga ai, ngu hpe mu lu hku re. Dai majaw, amyu langai gaw gap ai hte seng ai Karai mungga ni hpe, i, anhte ma ni naw kaji aten kaw na, tsun ga yang ECCD prat, junior high, ramma, numla le i, ndai sakkung ni mahkra hta n-gun dat nna, sharin achyin ya na gaw lam madung re. Karai Kasang mungga hpe sharin achyin ya na, amyu langai gaw gap ai hte seng ai mungga ni hpe sharin achyin ya na, ndai hpe madung tsun mayu ai. Anhte kalang lang gaw anhte mara raw ya ai chyu, i, amyu myu le, ndai hku na anhte dai ni hpe anhte grai n-gun dat na sharin ai. Tim dai ni ma lawm ra. Dai ni gaw anhte tara rap ra ai lam, tengman ai lam, amyu a lam, mungdan a lam, lamu ga a lam, ndai ni hpe i grau nna, anhte Karai Kasang mungga hta mahta na, ndai hpung jawng tsang hte tsang anhte sharin achyin ya ra gaw, anhte lam kaba langai mi rai nga ai. Karai mungga hta mahta ai amyu sha, amyu langai gaw gap ai masa re. Dai ni KBC gaw Karai Kasang a mungga hta mahta nna, i, Karai Kasang mungga hpe sharin achyin nna, anhte amyu langai hpe gaw gap sa wa na masa re ngu na n-gun jaw mayu ai. Nambat lahkawng hku na gaw, labau lasang re, labau lasang. Israela amyu ni hpe yu ai shaloi, Israela amyu ni ndai labau hta grai ngang ngang tsap ai lam hpe mu lu ai. Chyum laika kaw mung anhte grai mu lu ai. I, Israela amyu ni gaw Abraham, i, madu jan Sara, ndai kaw na yu wa rai nga. Abraham, Isak, Yaku, i, ndai kaw na yu wa ai. Tsun yu, kawa langai, kanu langai kaw na yu wa ai. Asai langai kaw na yu wa ai. Ndai labau i, ndai hta galoi mung mahta hpe mu lu ai. Bai nna, kadun e hku tsun nga yang e, Israela amyu ni, Egutu mung e mayam yam hkrum ai, mayam yam hkrum ai kaw na Karai Kasang bai hkye sharawt la nna, 40 ga si jaw da hte maren, Hkanan mungdan de bai wa, Hkanan mungdan kaw amyu mungdan gaw gap shangun ai lam rai nga ai. Dai majaw ndai Israela amyu ni gaw ndai labau ni hpe shangang ai. Shi a asak pang hte pang galoi mung ndai sharin ya ra ai. Ya Jubili ngu ai gaw, ndai labau hpe shangang ai rai nga ai. Ndai rai nga ai. I. Dai majaw, dai ni anhte KBC ni mung, anhte Wunpawng amyu sha ni a ginru ginsa yu wa ai labau lasang hpe, amyu sha ni yawng chye na jai lang tsap wa hkra, sharin achyin ya lam mung, amyu sha gaw gap ai masa kaba re. Anhte Wunpawng amyu sha ni mung, kawa langai, kanu langai kaw na, asai langai kaw na anhte yu hkrat wa ai. Dai ni anhte chyi jaw nat jaw kaw na anhte hpe Karai Kasang hkye la na ndai madang du wa ai. Anhte ji woi ji wa ni a prat hta i anhte lamu ga ni hpe anhte shadip jahpang, i, lamu ga hta mahta na, anhte up hkang ai lam hpe mung anhte galaw lai wa sai. Ndai labau ni hpe anhte shi tsang hte tsang anhte yawng chye na hkra, labau sharin achyin ya ra ndai lam nan, amyu sha hpe gaw gap ai lam re. Myen mung hta grai mying kaba ai, ndai labau sara ninghkring, Doctor Tan Htun tsun ai, anhte n angawk hkra labau sharin la ra ai. Tengman ai labau hpe anhte yawng sharin la ra ai. Tengman ai labau hpe anhte sharin la na dai hta tsap ai. Ndai nan amyu sha kahkyin gumden ai lam, amyu sha masa hpe anhte gaw gap ai lam re. Ndai hpe i, nambat lahkawng hku na tsun mayu ai lam re. Nambat masum hku na gaw aga re. Amyu langai hpe shachyup da ai gaw dai amyu a ga re. Ga hta atsam kaba rawng nga ai, what has power? Hkringhtawng shachyaw ya nga ai hte kahkyin gumdin shangun nga ai. Anhte language hpe gaw, anhte ga hpe gaw, anhte gaw ndai kahkyin, ashen la, matut mahkai a matu, shachye shajang ai matu mi mi dai hku gaw chye na tim, ndai hta grau na tsan ai hku na anhte, grau sung ai hku na anhte chye na ra ai. Anhte hkringhtawng gaw ga kaw re. Dai ni langai hte langai myit makyep kap shangun nga ai, anhte ga re. Dai majaw ga grai ahkyak ai, anhte ga ndai hpe manu shadan na, ndai hpe atsam sha jai lang na, anhte ga si ni hpe anhte lachyum chye na hkra, anhte sharin achyin la na, i ndai grai ahkyak ai. Ya ga n hkrum ai hte dai amyu gaw ayai aya bra mat wa shangun nga ai. Anhte ga langai hpe sha n ga mat wa, i common language langai hpe sha n ga mat wa sai gaw, anhte gaw ayai aya rai na re. Ndai amyu hpe gaw gap ai shaloi gaw, ndai aga, ndai ma grai ahkyak ai. Dai majaw, i anhte dum nta kaw ga na, jawng kaw ga na, i nawku jawng kaw ga na, anhte shara n-gup hta anhte ga na, i anhte ga hpe grau na manu shadan na, anhte jai lang sa na, n nga ai ga ni hpe mung gyin shalat la rai na, anhte gaw ndai hpe manu shadan jai lang sa na grai ahkyak ai, ngu na, amyu hpe gaw gap ai lam hta i ndai ga ma masa kaba re lam tang madun mayu hku re. Wa mali hku na gaw, laili laika hte htunghking, i, ndai hpe shangang ai mung, amyu hpe gaw gap ai lam re. Mungkan na gara amyu ni hte mung n bung ai alak mi re ai ni mahkra gaw, anhte na kumla ni rai nga ai. Anhte laika, dai ni anhte shakrak ra ai, anhte ndai hpe lang ra ai, anhte rida maka, mayu da ma hpunau, anhte Wunpawng nsen madum, manau htawng ka, i, ning re ai, anhte atsawm htap la ai, ndai htunghking, ndai hpe grau na anhte manu shadan jai lang wa hkra, anhte galaw ai lam mung, amyu sha gaw gap ai masa kaba re, ngu na, dai ni tsun mayu hku re. Nambat manga hku na gaw, amyu sha shawa masha hte seng ai hpe tsun mayu ai. Amyu langai nga jang gaw, shawa masha law htam ra ai re. Dai ni ngai langai mi hku na le i, anhte Wunpawng amyu sha ni yawng gaw, sen shi grup yin rai na re ngu na maram ai. Ndai gaw, anhte Myen mung kata nga, maigan de nga nga ni yawng hpe pawng sai lam re. Ndai ram rai na re ngu na, zawn sha jaw la lam re. Dai majaw anhte gaw amyu n law ai, i, naw rai nga ga ai. Dai majaw ni anhte amyu sha gaw gap ai ngu shaloi, amyu sha shawa masha, population na i, ndai shadaw jahtam ai ma anhte gaw grai myit nna n-gun dat galaw ra lam ma re. Dai majaw anhte amyu sha shada da dinghku de ai, anhte hpu hpyi ai ni hpe anhte tawn kau nna, i anhte tsawm htap ai, anhte kumhpaw kumhpa jaw hkat ai ngu ai de anhte galai nna i ndai galaw ra na hpe myit dum ai. Anhte makun lit gun ai gaw anhte n tawn na re. I asak ram ai ni yawng dinghku de ai hte ning nna, kashu kasha law law shangai ai mung, amyu sha gaw gap ai masa kaba re. Ndai shawa masha ni amyu sha masa hta hkrak tsap na mung grai ahkyak nga ai, ngu na tang madun mayu ai. Amyu sha gaw gap ai lam hte seng na gaw, ndai ram le i kadun ai hku na, kachyi mi tang madun mayu hku re. Bai matut na gaw, mungdan gaw gap ai lam, state building, ndai hpe ma kachyi mi tang madun mayu hku re. Karai Kasang gaw Abraham hpe amyu kaba gaw gap sa wa na matu, shawng nnan jaw ai gaw mung re. Lamu ga mungdan jaw ya wa rai nga ai. Bai dai mungdan lu ai amyu kaba tai lu na matu, ra kaba langai mi rai nga, tara ni, tara e, ndai ni hpe jaw ya ai. Anhte npawt nhpang kaw na tara jahprang du hkra gaw, ndai tara ni rai nga ai. Ndai ni hpe jahkrat da ya hpe mu lu. Dai hpang Israela ni Hkanan mung lamu ga hpe madu la ai hpang hkawhkam, hkawhkam ngu ai gaw, daru magam ahkang aya jaw ya re. Hkawhkam jaw ya hte rau hpyen dap ni hpe mung matut na jaw ya nga ai, ndai Chyum laika hkrak mu lu nga re. Dai majaw ga shaka dingsa ting gaw Israela mungdan gaw gap ai masa rai nga ai law, nu wa ni. Dai majaw lam nkau mi hpe kachyi mi kadun ai hku tam madun n-gun jaw dat ai. Mungdan gaw gap ai ngu shaloi nambat langai gaw lamu ga rai na re. Amyu mungdan gaw gap ai shaloi, n lu n mai re gaw lamu laga re. Shadip jahpang lamu ga n lu ai sha, gara hku mung amyu mungdan gaw gap na lam n mai byin nga ai. Lamu ga gaw masha langai, amyu langai a matu asak re. Karai Kasang gaw Israela ni hpe lamu ga jaw ya ai zawn, anhte Wunpawng amyu sha ni hpe mung lamu ga jaw da ai re. Dai lamu ga ni hpe n dut sha ai sha i, mazing na matu, dai lamu ga ni gaw Karai Kasang a lamu ga re lam, Jaw Jau laika daw kaba 25 kaji 23 kaw tsun da nga ai. Bai nna, Ga Shagawp laika daw kaba 22 kaji 28 hta, moi n ji n wa ni jung da ai lamu ga jarit shadaw hpe hkum sit e, nga nna mung, dai ni anhte Chyum laika hta na hku na matsun da lam hpe mu lu hku re. Dai hte maren, lamu ga n dut sha na, ji woi ji wa ni jung masat madu da sai lamu ga shadaw ni hpe n sit ai sha shangang shakang na gaw, dai ni anhte myu sha ni a matu, dai ni na ten lit kaba re ngu na mu lu hku re. Lahkawng gaw, daru magam ahkang aya re. Karai Kasang gaw Israela mungdan hpe nnan daw hta shi nan ading tawk up hkang ai masa re. Theocracy i, dai masa hte shi gaw ading tawk up hkang ai. Tinghpang daw hta gaw Israela amyu ni hpyi shawn ai hte maren hkawhkam jaw ya ai. Lam mi hku tsun nga yang e, daru magam ahkang aya jaw ya lam re. Wunpawng myu sha ni mung, tinang ga maga, tinang dawdan lu ai ahkang aya lu wa hkra, Karai Kasang kaw anhte myit hkrum kahkyin gumlin hte akyu ja ja hpyi ra nga ga ai law. Karai Kasang gaw daru magam ahkang aya a madu rai nga ai. Masum kaw na, mungdan gaw gap ai ngu shaloi, hpaji hte kaga lam ni hpe kachyi mi tsun n-gun jaw mayu hku re. Amyu langai gaw gap ai hta, hpaji gaw npawt rai nga ai. Ndai hpaji hpe e, amyu ga hta mahta nna, sharin achyin jahpat ya ra ai hpaji rai nga hpe mung, anhte mu mada lu hku re. Hpaji hta grai naw n-gun dat ra lam, anhte n-gun jaw mayu hku re. Matut na sut masa, hkamja lam, bawng ring lam, sasana lam, pyi ni sha n-ga, dai ni anhte hpyen yen ni a lam, dai ni anhte kani namhpam pat jasan lam, dai ni hta mung anhte grai naw n-gun dat na shakut ra nga ga ai. Ndai hte sha n-ga le i anhte grai naw shakut ra ga, ndai gaw mungdan gaw gap ai lam rai nga ai, ngu na kadun ai hku tsun mayu ai. Lam mali hku na gaw, shawa masha re. Ndai mungdan gaw gap ai lam hta mung, ndai shawa masha hku na mung tang madun mayu ai. Amyu hte mungdan gaw gap ai masa hta ngang ngang tsap ai, Wunpawng lamu ga hta kring mading rai shanu nga ai Wunpawng shawa law htam ra nga ai. Dai ni dinghku de ai ni htingbren pru na, i anhte bungli galaw na, lamu ga madu na lam nga nga ai. Anhte nga nga sai, anhte a lamu ga kaw na e bu htawt ai lam, i, dai hpe ma anhte grai myit yu ra sai, anhte a lamu ga ni gaw, anhte bu htawt kau da, anhte dut sha, lamu ga dut sha kau da jang gaw, anhte gaw garen gari i katsi katsang rai mat wa na re. Dai gaw bu htawt ai lam hpe, anhte koi gam ai hku rai gaw grai kaja ngu na n-gun jaw mayu ai. Bai na Wunpawng lamu ga shinggan de nga nga ai, anhte kanu kawa ni mung, anhte buga de bai u, i, wa na matu mung saw shaga mayu ai. I, anhte a buga ginra ni hte grau nna, rawt jat galu kaba wa hkra, i, bai gaw sharawt nna, ndai hpe ma saw lajin mayu hku rai nga ai. Dai ni hpaji chye ni law law gaw shinggan de du ma ai, sut su ai ni law law dai hku rai nga ai. Bai wa nna i, anhte bai wa gaw sharawt na matu mung, dai ni myit hpang na matu, i, n-gun jaw mayu hku re. Shawa law htam ai amyu mungdan gaw gap ai masa hta yawng, myit hkrum ai hte tsap ai gaw, amyu sha gaw gap ai masa n-gun kaba re. Dai ni gaw shawa masha law htam ai. Ndai shawa gaw, i, amyu htunghking, anhte a shawng lam hta tsap ai, i, ndai rai ra, ndai n-gun kaba rai ra ai, i, ndai hpe mu lu hku re. Chyang tsawra nu wa ni anhte ndai lam hpe tsun ga yang law law tsun nga na re, timung ndai hte hpe de i, kadun ai hku tsun mayu hku rai sai. Hpungdim hku na tsun mayu ai gaw, Hkristu hta amyu hte mungdan hpe gaw gap ga, ga baw gaw, anhte Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung Ginjaw KBC a matu masa kaba rai sai. Dai sai ten kaw na i, anhte ji woi ji wa ni, hpu shawng hpu ba ni, ndai masa hta tsap nna anhte hpe woi awn sa wa lam, dai ni anhte a ten hta ndai hpe grau nna, ninggam sharawt, anhte galaw sau na lam rai nga ai. Masing kaba jahkrat let, anhte galoi mung tsap ra ai, anhte galaw gun hpai sa wa ra ai masa kaba re ngu na mung chye na hku re. Dai ni anhte mungdan kata shinggan de nga nga ai, anhte KBC hpung masha ji nban yawng gaw, anhte KBC hkalup makam hta i, maju jung, ru pawt jung rai nna, ndai hkalup makam hta sadi dung let, anhte hpung shawa ni yawng gaw kadai mung kadai ang ai lit hta i, anhte ap nawng daw jau ai hte, anhte myit hkrum kahkyin gun tin hte rai nna, anhte jawm hkap la da sai hte maren, Hkristu hta amyu hte mungdan hpe gaw gap ai hta anhte shang lawm sa wa ga law, ngu na, ndai daram mi n-gun jaw dat ai hku re, yawng hpe grai chyeju kaba sai.